Guwahati LAMPS Secretary Mohon Singh Teron arloso alam keklang. Congress APCC General Secretary in charge Apurba Bhattacharya Nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasao ahin pen pherangke amei kangni. Kuligaon ahavar lang kave ajok hadak arat kasiksak thektanglo. Aphrangsi kadokave KAT News kelang arat don aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte non arju-ik tha Karbi Prime Time abirta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Vophong Asar arong amekar mate Koilamati LAMPS Secretary Mohon Singh Teron arloso alam keklang. Bangso aputhak LAMPS Secretary lapen BJP membership penta ingthanpon nangpo lapen sodak pensi ingsaivek nangji pusi rong arat pen kehangpon pado. Mohon Singh Teron lake inut BJP asong japo lapen Koilamati LAMPS along a secretary lo. Kedamtang arni penta alangliphan inut rat asai klembang pu pen ajoksi rat atum aman pibom. Bonta alangli inut rat asai klembang a-ot dodesi kaheno asai mate arloso atum pen alam kesi chepadolo. Alangli ke rat asai keklem piji kalisi sarpimar okorjang atum pen ot langno keklem asaisi klemlo. Alangli arloso pen alam keklang lake nongsi kechengsi lang lapuson kali. Kedamtang an sitame lapuson ot langno asai ke kachoklem dopik. Lasi non aphong ke LAMPS Secretary arpu pen mate BJP membership pen sitame ingthanponvek nangpo pusi rat atum pen kehangpon pado. Ithi tan nangnelo mati, neli hem asor pinang mati. Ko akam khengno choklem ta dak hem nidim along masi choklem. Hala ik Mohon lo LAMPS Secretary lo alangsi vangpo, thiriki nangpu dak titi bola neli hem asor alongsi vangpo, kam khengno choklemdetpo, ako chedamthupo, batai batai lason nai choklem pipon ke, neta batai batai ke neta neli hem asor aphan ke neta ning chiyangje dung mati ma pak punon ta di, mali ma. Anke tuve son lo meeting chingvailo, tuve son ta Nangli la kechengsi ahut lason kam keklem khengno keklem labangso birta mentu lo kecharli long ka. Neli ke kirila he damjui po charli longde la aphi an abang ke la Dora rong asor atum Dora papuri long ke nephan phone nang call lo. Manui bang dan ning jangje lo hem phone nangji call lo. Ta details alam first nephan thanthe. Ansi aphi alangphan ne phone chingki arloso aphan la ne hem asor si ne ko nephan details nangji thanlo. Lason la lason. Komantu archiklo komantu atarik lo. Nephan nangthan ke kachingki mentu pen ne labang chinide. Ta nangliphan nephan birta nangchipi he. Neliphan birta nangchipi abang laso chiklo lo. Hopta isi aphrang lo nephan. Alang la LAMPS Secretary pulo arleng the pinak pusi la poisa do-olo. Anke choklem ta akam khengno si choklem pinak pulo pulo la poisa do-o ajoine pensi sarpimar atum anta ako la non ne hem asor aphan det delo. Abatai batai lo akarjudun long na batai dopiklo lasi la poisa do-olo dak long sarpimar atum aphan ke nam lapu biasi alang methang ta ningje. Lasi laphan abang ke LAMPS Secretary pen ta arpu ta pachi-ovek nangpo. Kalite lake non joklot pute mo next time ta. Pen labangso LAMPS asang pen jongsi paroka idetlo pusi pulo, lasi labangso asang pen la poisa tangka hei dolo masi alangli choklem aling ta choklem kroi. Lapusonsi nelitum pathuve apor chingki chethanponlo. Lasi amun amat alangli lahai hui kechoklem kedetji aphan mo non aphi lapuson ot langno no langno asai keklem kedetji aphan abang ke alangliphan abang labangso arpu pen piso nangji pusi nelitum rong rup pen kerai dolo. Laso atengsi nelitum isi complaint letter mate suppose nelitum dak local Koilamati LAMPS committee aphan dak pelepon pen central hadak office along ta nelitum abang ke labangso aputhak abang ke nelitum choningri choninglak po KSA atum aphan, lasi alangliphan jongsi longlok. Upai kebi pen jongsi longlok pulo tangte nelitum puthot methang arong along puthot Chinthong Ronghang amei nelitum chingrum si bangso chatai along alangliphan mesen ahok pen kangsai nelitum piponpo. Labangso alam ke aputhak patu apor Vophong asar, rong asar ahem along kachingvai pon padolo. Alanglitum pen kacherai pon alam rong asar Raj Teron pen kapachini pon ke, Mohon Singh Teron aphan abang ke LAMPS Secretary arpu pen ingthan pon vek nangpo. Athe alangli rat asai keklem piponji a-ot avelo. Athe alangli labangso a-LAMPS pen tangka kedokok pen ajoksi lapuson ot langno asai klembom. Anparta alangli pen kapachini pon thu ke patove chingvai pon pusitame Mohon Sing Teron abang ke avedetlo. Athe alangli ke Koilamati angkang pen katjuilo. Lapen ribom ta longledetlo. Lasi kepari pon thuji aphan KSA atum aphansi choningri pon thupo pusi pachini pon. Anparta alangli ahin pen kachoningri pon thu ke theklong abang aling sitame kene pon chek pen puthot Koilamati ahavar an nangkethonji aphan choningri pon. Kosonlo Mohon Teron nangliphan nangther nanghap ke? Mane lapulo kether kehap abang mate la, labang ke mo-an chethan thu nang, labang ke non nangthan thupo hala poisa alam lo de lapulo. Mane sor ni neli kesung so kali anke neli hem asor ta non si chevoi lang mate. Anke neli laso tension ke lun pidun mo vedetlo. Amatsi khakhi do non ta hala ili pe do. Asor ni ili pe dak to lun ma, amatsi neli ili pe hapu la ope. Neli hala ik Mohon along poisa pharo pho ave chora mon ta me ma pusi neli bang hanglo, hem ai pe bang pulo. O dun nang lang no dun ya vinika pusi pairang toilo. Amatsi hadak an field an dunlo, ba ik aphan pudun, o ik poisa pharo pho ave nangparam tha. Ne pina lun ne pidunji pu jale, amatsi ik bang ta ahok la sor ni bang mate nangpu tike. Poisa ave bu ka sa ta pon longle lang pu de nangthek he. Kalilo ik do pute pharo pho ave nangpajoi ke tha pulo. Amat ke neli ta hala sonji hala puji pu bang ke neli ta pathan dedetlo. Laso poisa pensi non neliphan nangpavor ponji pu bang ke neli ta mathan dedetlo. Isi bang ke kave ponlo he, neli ta hala ke siksak ponlo. Amatsi laso poisa pharo pho pilo. Amat ke poisa ta ne direct ipai aphan paklanglo, pe yo pharo pho ave kelo pulo. Amat ke pe, anke hadak Singnar hem dadu laphan ne paklang yo hanri ne ta poisa chohanglo ik along. Pina lun pidunji pu jale he. Amatsi laso poisa po cho ta choche neli. A poisa ta pini kehang apinap sang ne lun pidun phitlo. Non abang laso poisa ta nangjoksi nangtum aphan ke nangkebai lo. Oh, nangkebai lo. Alangli along apatangka dokok si nangliphan nangpidetlo. Pidetlo. Lasi non abangso aputhak nangli pisi la lem secretary an. Neli bang ke kachoningri dun nai ke lalo. Mane neli alangphan ko-an ne chekle apok si neli chekam lo mati di. Ne kave ajoine ne chekle atum along ta chohang nangkoklo ne ta. Ne nuvet ne rihong vet ajoine lo. Setame alang nephan lasonsi nephan non nangpavorlo mati non laso alam along. Ko-an ne ning duklo. Ne hem asor kave ajoine pen. Neli men lake Lika Teronpi, Rasa Kangsam Uphong along amekar lo. Te koson pensi la Mohon Teron pen nanglitum la kachingki long? Alangli nelitum aphan nangpingkhat akam lapulo. La nelitum rong isivet lo, arloso abang setame. Lasi alangli nelitum aphan nangpingkhat ke lahelo. Laso arloso aphan nangpatai pitha, nangpatai pitha pusi nelitum aphan apatai patai neli hem vangpik vangpiklo. Lapen ajok neli chehek un-edetlo. Lapensi neli labangso arloso aphan arnisi arni pachetong nangkoklo lapen arjupi nangkoklo. Komantu pen labangso alam nangliphan nang-arju pitha pu? Komantu? March achiklo pen lo. Lam pining March ma? Pining March achiklo pen lo. Setame neli chiklo jon an ke neli kachepajok dun pensi neli arjupi pedetlo. Ta April achiklo an abang ke neli chepajok thekthedetlo. Nangliphan nangkether nangkehap pen ma, mate tangka nangpi pen nangliphan? Neliphan nangther ta nangtherlo. Kopilo nangther ke? Laso arloso aphan jongsi nangli nangpachingki ke lapen nangpachetongte, ne nangketoi alam nangklempipe pulote, nangliphan ta keduk kesung, athe neli keduk ta dukvok mati di, apotsi nanglang ponpe pu lahai si neliphan nangpulo. Lapen ajoksi neli setame ne sai jokje masi klemdun nangkoklo. Ante nangliphan kechengsi labangso akam, labangso asai paklemji aphan nangliphan tangka ko-an nangpi? Neliphan laso namveklo puke nangpi, la puke nangpivekve, setame mentune mentuna lapu chohang palok palak ba bang nangpaklemji aphan lo mati di, ko mentuna pusi nang pharo pho nangli aphan lapu chohanglok. Chor asonsi nangli pen badet kaprek mek langno asai kechoklem bo labangso aputhak nangli pisi pu bonta? Neli ke pisi pulang, ke rat atum pensi alang keklem kedam kechokche apot ke rat atum pensi bang ne cheklo. Amatsi nelitum ke chechinine si mang hipong asam. Bonsitame non aphi an abang ke alam ke ahokdet amatsi nelitum neli ahin pen kethan aphi thek. Pudam thekthedet apot ke nelitum abang rong pen chingvai lo ni. Lapen ke LAMPS committee doji latum pen pitong si klem pon ne labang ke neli ahin pen ave chini dam de. Labangso LAMPS along kasalai pon komatsi non bortoman kasalai pon bom president dai nit ladak LAMPS along committee along? President ke Bida Singh Singnar. Secretary. Secretary lak lak. Secretary ke lak. Lak lak. Te lason alam ke keduk aphrang pen ta do ma mate la non si first lo la? Kechengsi lo. lason ta. Kedamtang an ta hedi lasi iphong phong ni vet kali si rong pen kami ingsai nangkok. Ante nangli ahin pen pilo, nangli chor aphan nangli kipu bang tung ke? Neli ke pilo pupo ke ha. Neli ke lapuson si kedamtang akesung lo tame neli ke chechak lo he. Mon tame mi ponbomji ma pusi neli sitame alangphan bor-ilo sitame alang bang hem pen sitame kachingki kachethan lapuson ta kaike tame ilam ta i-arjuje ason osomar pen sitame chethan ponbomlo sitame arjuje. Ante neli ahin pen ke alangliphan ke akam la nangsang kevan akam ahin ta pache-o nangpo. Alang ajoy, alang ajoine si non nelitum hem isi ta kehingno-ilo lapen neli hem asor pen ta kachekak. Nelitum ahem arit nangkepri dunlo. Lasi alangliphan ke ingsai vek nangpo. Kachekak pu alamthe ke nangli junior pen hala nangli hem asor pen kachekak. Dak ya nomor te chekak kelang lo nama. Non amat kachekak, kachekak kelang. Lama ningje theng-o-edetlo tuve a-meeting akangsai kedo pen madak neliphan neli reng cholo neli dai dokok mani tame reng si dak. Mas meeting anta so bak lo, mas ningje theng-o-edetlo. Tangte nangli Mohon Teron pen kachetong adim long ano Mohon Teron nangliphan nanghang pon konat lo adim thang. Athe lo ke nanghang he ladak, ladak ansi ke. Anerlo si kevang ma mante ajo lo? Ajo la 10, 11 along ano. Apor si kevang. Inutvet, inutvet si kevang. Inutvet si kevang. Nangliphan nangkether lapuson ta do ma? Nangkether ke lapu lo, pa la dhora nangchodet ahut alangli nang, ala Mohon Teron nangkipu ke, nang Bible asimi tangji anta tanglam mo. Nang rengso-i sita nang la ikit si sodun chotji. Si nangliphan nangkipu. Tangte nanglitum Mohon Teron pen kachetong ahut nanglitum la Donrap lapen Jyoti atum nangchinine ma lapen nangli kachetong ahut halaso jongsi nangli jongsi ahok aphan kali pute nangli Donrap aphan nangli choi chethan pon ke? Chethan thedetlo neli kechokche kaphere pen ajo chethan hai-edetlo. Pini nangkether lapuson do ma? Chethan ri ahem, Donrap kadokave aphan chethan ri lapuson do ma? Nangkether lapuson do ma? Than ri. Ayat lo. Nangkether nangkehap lapuson do ma? Tangte Mohon Teron ke inut risomar ma sarmar lo? Sarmar lo. Tangte asomar bang an do? Asomar bangkethom. Bangkethom lo. Non malom katarvo asai sangti current bill 6% kepabat. Nijang Karbi Anglong adui ahoi along katarvo asai. Non malom Kheroni Southern Range angkang arlo Forest Board Chairman lapen Sen Mahaldar angbong katarvo along Karbi Anglong Autonomous Council atum ano chetok hera aputhak Congress APCC General Secretary in charge Apurbo Bhattacharya pen pherangke amei along lamthe chepaklangpo. Karbi আলং জিলাৰ আৰু লগত সংলগ্ন যিটো মেঘালয়ৰ এতিয়া বিবাদমান অঞ্চল হিচাপে পৰিগণিত হৈছে, সেই বিবাদমান অঞ্চলৰ ক্ষেত্ৰত অসম চৰকাৰে যেনেধৰণে ভূমিকা গ্ৰহণ কৰিব লাগিছিল, তেনে ভূমিকা গ্ৰহণ কৰাটো পৰিলক্ষিত হোৱা নাই। বিশেষকৈ মক্ৰু আৰু কান্দলি অঞ্চলৰ জনসাধাৰণে এতিয়াও নিৰাপত্তাহীনতাত ভুগি আছে। আৰু আমাৰ প্ৰশ্ন হ'ল, অসমৰ ৰাইজে ভোটেৰে বিজেপি দলক চৰকাৰ বনাবলৈ ক্ষমতা দিয়াৰ অৰ্থ এইটো নহয় যে মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই তেওঁৰ পৈতৃক সম্পত্তিৰ দৰে অসমৰ ভূখণ্ড কাৰোবাক এৰি দিব। এইটো কেনেধৰণৰ শাসন? 1985 চনত কাৰ্বি আংলং জিলা স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে যি কান্দুলি অঞ্চলত বজাৰৰ পৰা কৰ সংগ্ৰহ কৰিছিলে, সেইখন কান্দুলি অঞ্চল এটা বিবাদমান বুলি আমি মেঘালয়ক এৰি দিব লাগিব নেকি? আজি মক্ৰু অঞ্চলত অসম চৰকাৰৰ গাফিলতি আৰু দুৰ্বলতাৰ বাবেই আজি মেঘালয় আৰক্ষী আহি তাত শিবিৰ পাতিব পাৰিছে। এইবিলাক কথা মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, আপুনি গাপ দি ৰাখিব নোৱাৰে, কাৰণ তাৰে স্থানীয় মানুহে আমাক এই অভিযোগবিলাক দিছে। আমি স্থানীয় মানুহৰ পৰা লাভ কৰা তথ্যৰ ভিত্তিত আপোনাক সোঁৱৰাই দিব বিচাৰিছোঁ, আপুনি মুখ্যমন্ত্ৰীহে, ইয়াৰ ৰজাৰ শাসন নহয় যে আপুনি যেনেধৰণে দিয়ে যে আমি দৰকাৰ হ'লে মেঘালয়ক অমুক এৰি দিম। আপুনি এৰি দিবলৈ কোন? আপুনি গণতান্ত্ৰিকভাৱে নিৰ্বাচিত এটা দলৰ মুৰব্বী হিচাপে আপুনি মুখ্যমন্ত্ৰীৰ দায়িত্ব লাভ কৰিছে। আপুনি আপোনাৰ প্ৰজা জনসাধাৰণক যদি আপুনি নিৰাপত্তাই দিব নোৱাৰে, আপুনি যদি নিজ ৰাজ্যৰ ভূখণ্ডই ৰক্ষা কৰিব নোৱাৰে, জনগণৰ জীৱন আৰু সা সম্পত্তি যদি আপুনি নিৰাপত্তাই দিব নোৱাৰে, তেতিয়াহ'লে আপুনি সেইখন চকীত বহি থকাৰ কিবা লাভ আছেনে? আপুনি পাহৰা উচিত নহয়, আপুনি মুখ্যমন্ত্ৰীৰ লগতে ৰাজ্যৰ গৃহ বিভাগৰো দায়িত্বত আছে। অসম আৰক্ষীক আমি নিষ্কৰ্মা বুলি নকওঁ, কিন্তু অসম আৰক্ষী স্বাভাৱিকতে মুকলিভাৱে তাত কাম কৰিব পৰা নাই। কোনোবাই আগ্ৰাসন কৰিব, কোনোবাই বেদখল কৰি আমাৰ ভূখণ্ডত আহি শিবিৰ পাতিব আৰু আমি তাক এইটো উদাৰতাৰে আদৰি ল'ব লাগিব। ই কেনেধৰণৰ কথা? গতিকে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, আপোনাক স্পষ্টভাৱে কৈছোঁ যে অসমৰ 1 ইঞ্চিও ভূমি অসমৰ জনসাধাৰণৰ বিনা অনুমতিত কাৰোবাক দান কৰাৰ সাহস নেদেখুৱাব। আমাৰ চৰকাৰখনৰ যেতিয়া দুৰ্বলতাটো ফুটি উঠিছে, চৰকাৰখনে যেতিয়া সাহসী পদক্ষেপ দেখুৱাব পৰা নাই, নিজৰ ভূখণ্ড ৰক্ষা কৰাত ব্যৰ্থ হৈছে, নিজৰ জনসাধাৰণৰ জীৱন আৰু সম্পত্তি সুৰক্ষিত কৰি ৰখাত ব্যৰ্থ হৈছে, তেতিয়াতো বেলেগে সুবিধা ল'বই। তেওঁলোকে যদি আমাৰ উন্নয়ন বাধা দিয়া কথাটো অসম চৰকাৰে নাজানে নেকি? যদি নাজানে, গৃহ বিভাগ ব্যৰ্থ হৈছে, মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই সেই ব্যৰ্থতাৰ দায়িত্ব স্বীকাৰ কৰক। এই সমগ্ৰ প্ৰশ্নৰ ৰাজহুৱাকে উত্তৰ দিবৰ কাৰণে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক দাবী জনালোঁ। Lakhai 21 Borjan constituency keparlo Kuligaon ahavar lang kave ajok chinglu chingthi pen danglok kejunji aphan anta kasiksak thektik si chetong nangrintilong. Sonsi haladak kedo arat atum pen kachiningri pon ateng ke prapjin pen lang avar asai nangpivek nangji pusi chiningri pon. Athe ringwell handpump heihui ta lang kethep-et ajok pinang anak kesung chetong nanglo. Anparta PHE pen kipibom alang ke Kuligaon ahavar aphan kedorplup kavedet ajoksi lapuson chetong nanglo pusi alanglitum pen nangpachinidun. Prapjin pen akerap kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Surjya Rongphar atum aphan kachiningri pon pedo. Prapjin pen akerap kelongji aphan. Ahok lo nelitum arve kejang kelok ta ningkan kethom angbong ke pining penan ta lang pu abang ke nelitum penang an ka kosto do. Tubewell kono sitame pini arni an tame kisuman tubewell ke lang kreng laplo. Ke nelitum abang ke okol public her isi do laso lang nangkipi sitame continue arni vang le nelitum aphan lang nangkipi kali, arnisi padakpo, arnisi nangpipo, ako lam tame la rong isi angbong ta ihipi, ako ha nangbon chek ko ihipi, lasonsi laso a public her isi ves tame kithak lapuson. Lasi nelitum along abang ke lang aphuthak abang ke penang an ka kosto lapuson do, langroi sitame aphrang kedamtang ason li irrigation nangtengpet, laso irrigation keteng abang ke aber an ke nelitum kachosok me kejun me alang an abang ke lang sitame hadak teng pringlong ke laso lang katira kalitira pute pirthe la pong ke nelitum anatthu abang ke lang kejun sitame ka kosto lapuson. Anke ring le pusitame nelitum aphan ke rong isi angbong sitame government pen ba sorkar pen nangkipi aring sitame kedamtang an abang ke longni longthom aring nangpi bonsitame non abang ke laso sorkar nangkipi aring sitame lang an tame laso hala penang an aphut kituk ne adim abang ke tuktedet abang ke kituk kangdei lapuson adim dokok ti mai nelitum along ke lang abang ke penang an ka kosto adim do. Lasi nelitum ahin pen ke lang abyostha abang ke sorkar pen sitame mate department asor aphan sitame nelitum a Kuligaon area atum kachiningri dunji abang ke lahenlo. Je nelitum aphan prapjin pen laso area angbong lang ketangte lang kadure pen ajoine penang an arat atum abang ke lang pen ke kosto penang an keduk dolo. Lasi nelitum abang ke akerap abang ke nelitum mai kenangsot mate lapu Rongkangtui pu lapu Mukhem arong pen lapuso ajeng le pu tame lang avepin pini an sitame tame lang nangpilo pu penang an adim abang ke kedamtang along sitame pachethang dolo bonsitame nelitum dak methang kachetong si nelitum si kachechinilo lang pu abang ke nelitum ka kosto thetan do ang dolo. Kardom. Neli non social media along abang nangkok puthe ke Non dak Tuligo SGB area avaikang thirbi an arat atum lang kadure pen lajok ansose mane lang kavepin pen apotsi non lason problem pen ajoinesi lason non social media along vang koklo. Lasi non sorkar atum aphan, arleng the atum aphan chiningri dunke non la Tuligo, Mukhim Rongpi, Dokmoki laso area an aphan la lang avarsai nangpi pameji aphansi ring well punon, tube well ta lang avelo, ring ta lang theplaplo, boring nangpi ta lang ave. Lasi Jal Jeevan Mission ta nangpilo, Kuligo area nangpilo, area mane Kuligo, proper Kuligo nangpilo. Lata tanki ahok kave ajoine repairing nangpilo, repairing ta beta hini ne do repairing lo, boi phi tame dordedetlo. Lasi non apor mane nilo nangthurthur asonsi mandetlo, amatsi lang kadure abangsi hepiklo. Lasi arleng the sir Doctor Tuliram sir aphan tame chiningri parpilo, chiningrilo. Ring setame aring kedo ta lang thephaklo. Lason thaksi tube well do setame tube well ta lang thepik-laplo. Pen non amat Kuligo along ilitum Jal Jeevan Mission alang pibom setame jitu kachetang nangji mate kenangsot alang a-capacity avedet pen ajoine amatsi Kuligo arat setame lang kadure abang angthek chetanglo, kachinglu kachingthi pen danglok kecham kangthi pirthe labangso lang kadure abangke thek tanglo. Lasi neli kachiningri angtung ke lapu helo, Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan setame labangso ba local MAC setame labangso council pen setame lahai lang chari asonte pusi chiningrilo, athe lang helo chethelo lasi ilitum labangso arat abangke iduk idui voilo. Athe nanglitum aphan bisa, nanglitum lang dam tame, si langroi langjeng anta lang imu ta ave, ningkan ko-an lone pen thepthipin alangroi setame non ke lang amatsi avelo. Kejun alang tame chithi nangkoklo, kachinglu chingthi abangke helo vinglo lasi. Nelitum kachiningri angtung ke lapu helo je tongsekot pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kethe keding CEM sir pen danglok mate local MAC sir mate kadokave kethe keding atum labangso asabak nangli lang pon asonte pusi chiningri pon-ik palo. Lasi ningthelo alanglitum, nanglitum a-channel hoi pen labangso abirta along pen alanglitum nanglang pu pusi ningthelo, lapu-an avelo. Nilip MAC constituency keparlo angkang Inglong ahavar ha Phiphu arni pen Rengma akhei atum Kaboche arong barim along Vosik niphai 6 arni, arni kangsam porphai 3 apor ahut menmen tomon karting kejap ahut Rengma akhei ahemtun don 30 sose ahem phalangno ajoine kesung kepho mekri meklang pensi donanglo. Richang ari puke Rengma akhei atum alamthe pensi Richang ari pulo. Richang ari pulote Karbi alam pen ke Roi Ingku Langso mate Phirui Langso pu aphansi kipu. Pining 2023 aningkan Nilip constituency keparlo angkang Thoi lapen Inglong malom anta tomon karting kejap non pen vethom aphai le tanglo. Tomon karting kejap ahut don 30 sose ahem tomon kejap ahut hem asarnung kenahok dun ahut ongdung athengpi thengphrang kebop kekrep pen ajoine penang an nahok dun rintilo. Birta ketok bom apor ahut anke disaster management atum adim aklong pali damdelang. Lasi prapjin pen Richang ari Rengma akhei atum ahem tomon kethe kejap adim pini arni mate Vosik achiklo niphai 7 arni anta badu atum ta kerap pali damdelang. Laso ajoine ning dukpiklo pusi ningjepon. Lapen nangrap vekthap lapen nanghumri vekthap pusi haladak kedo rong arat, rong asar lapen SGB atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan kerap kepali dam serakji aphan kesung kepho arat atum choningripon. নিজৰ কাম কৰিব না আৰু ৰাস্তা বনাব। তেনেকে হৈ যায়। এতিয়ালৈকে এইটো ইয়াতে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা ফেচিলিটিজ কি কি পাইছে? আজি বৰ্তমানতো এইটো PMYG ঘৰ বোলে এইটো চাৰিটা ঘৰ পাইছে। হয়। আৰু তাৰ পাছত চ'লাৰ দিছে, এইটোহে আৰু। খোৱা পানী জল জীৱন পৰা দিছে না? JJM scheme পৰা দি। এইটো খোৱা পানীটো বাৰু মানে চব মৰম কৰি আৰু পানীটো এভেইলেবল আছে। এভেইলেবল আছে। এইটোৱে আছে, নহ'লেতো গভৰ্ণমেণ্ট পৰা এইটো একো প্ৰভিজন দিয়া নাই আমাৰ গাঁৱত। আৰু এইটো গাঁৱত বেমাৰ আজাৰ হ'লে চিকিৎসা ক'ত কৰে? এইটোতো আমাৰতো হস্পিটেলটো আমিতো মানে সপোনে নাই আৰু, তেনেকে আৰু। মানে যিটো আৰু ভগৱানে আমাৰ মানে ব্যৱহাৰ কৰে না, আমাৰ মৰম কৰে আৰু যিমানটো জীয়াব এইটোহে আছে। নহ'লেতো ইয়াৰ পৰা আমি উঠাই বুকি লৈ যাম না, 3 দিন, 4 দিন, সপ্তাহ লাগি যায়। আৰু আধা ৰাস্তাতে মৰি না আৰু ঘূৰাই নিব। এইটো বদলি আৰু আমি গাঁৱতে আৰু ভালকে ৰাখি ইয়াতে মোৰ নামটো মানে ৱানেনো ৰেংমা। হয়। ইয়াত কিমান বছৰ আছে ইয়াত? এইটো গাঁৱত কিমান বয়স হৈছে? এইটো গাঁৱটো? এইটো গাঁৱটো 40 প্লাছ হৈছে। 40 প্লাছ। হয়, এইটো দুইটা গাঁও আছে এলে। আগতো 5 কিলোমিটাৰ আগত আছিলে, কিন্তু বহুত দূৰ আছে কমিউনিকেশ্যন কাৰণে না। সেইকাৰণে অলপ কম, 5 কিলোমিটাৰ পৰা অলপ বেক আহিছে আৰু। ইয়াতে থাকিছে। চব কিমানটা ঘৰ আছে? ইয়াতেতো টোটেল মানে 30 প্লাছ আছে। 30 প্লাছ। হয়, হয়। কিমানটা ঘৰ ভাঙিছে? ইয়াত ভাঙাটো চব বি এফেক্ট হৈছে, কিন্তু কিবা মেজৰটো 11 ঘৰ আছে। CM আৰু আমাৰ ডাঙৰীয়াবোৰ কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট এটা বিচাৰিছে। আমাৰতো এনেকাহে আগৰ পৰা মানে চৰকাৰৰ পৰা একো সহায় পোৱা নাই। আমিতো যিটো আৰু মানে ঘাম পানী ওলাই, মানে কৰিলে খাই পাব, নকৰিলে খাই নাপাব, তেনেকে। আৰু আজিকালিতো খেতি ছিজন, ধান পেলোৱা ছিজন আছে। আৰু যোৱাকালি 3 বাজি এনেকা সময়তে এনেকা বতাহ মাৰিছে যে, এনেকা বেয়াকে বতাহ মাৰিছে। আমিতো বহুত খুব মানে জীৱন পৰা এনেকা পোৱা নাই, মোৰ লাইফ পৰা না। সেইকাৰণে আৰু খুব ভয় লাগিছে। আৰু আহিছে, ঘৰ চাইছিলে, ঘৰ দুৱাৰ একোৱেই নাই আৰু। এতিয়া আৰু ধান বোলে আৰু কাপোৰ কানি চব মানে তিয়াই দিলে আৰু। সেইটো কাৰণে আৰু আমি গভৰ্ণমেণ্ট লগতে আমি এটা অনুৰোধ বিচাৰিছে, হয়। আমাৰ কাৰণে এইটো ৰিবিল্ড কৰিবৰ কাৰণে সেইটো অলপ সহায় এটা আমি গাঁও নাম পৰা আমি সহায় এটা বিচাৰিছে আৰু। আৰু BJP চৰকাৰটো পৰিৱৰ্তন বুলি কয়, সেইটো Ke netum dak do pening pen ningkan 45 ahisap vanglo. Ako dak do netum don 32 do. Ta non labangso bortoman angbong kadokave ke dak avista osomar atum kacharli apot thoisi kedo abang ta dom nerkep sirkep hadak pu-an dolang. Ako dak do ke pini netum ahin ke daksi dolang. Ako netum dak do la ajir keding pen lapuson tomon arve herei lapuson nangkeklo, nangkepepho ke pini si tumi si kephoching lang. Hem kerup, kopine ne kevar tap, kopine ne kephangno, latum an ke atumi si thelong chin lang. Ate bonseta netum ke dak habit angbong tophrong ancho netum ke thangta chinine, mane netum ke last lo, last arong Rechang Gari ke. Ako netum Rechang Gari asor ke ali puduli lahei ta ave, current ta ave, supply ta ave, te bonseta nanglitum kanghon pen keduk kelak seta dophrong si pini itum chetong longlo po, me parlo lapen arnam aphan ta chorolo, nanglitum aphan ta chono, nangchorolo. Vosik niphai 8 arni Phuloni constituency keparlo Tarabasa LAMPS along menmen members lapen president secretary atum kachingvai kedokok ajok sangpipon longledet ajok rat atum kethurpak abirta pherangke Sarpinpo Kro pen birta nangpale. Bangso alam arjulongsi pherangke atum ahok abirta keripji aphan members atum aphan karju pen nangkethandun ateng ke sangke kave kali. Bonta meeting kedokok ajok pipon longledetlo. Lapen isi diya chohangponlo notice kipitong thekthedet ajoksi rat atum lason aduk donanglo. Lasi pina pina abang sangpipon thupo puta rat aphan pachinipon. Lasi ning bidam nangne lapen ning oipon nangne puta Tarabasa LAMPS dunmeiphu pen pachinipon. Mujit Rongphar, lapen neli vice chairman ladak apu. Lasi pini kopi pusi media bitung tum vang nangkok ma. Labangso aputhak alam neli ithe the neli ningjeji aphansi apor chenlo lapen alanglitum aphan media bitung tum kevang aphan ta alanglitum aphan choro parpiklo. Lasi pini nelitum dak Tarabasa LAMPS along tongsekot pen members atum lapen secretary president atum pen kachingvai tongsekot dokok ajoine pini nelitum sang abang pipon tong thekthedetlo. Athe nelitum emergency tongsekot pen labangso kachingvai dokok ajoine si nelitum pini bang share holder, card holder kedo abangphu atum aphan nelitum sang pipon thekthedetlo. Lasi penap pen abangke nelitum continuous mane continue kipi ponji aphansi nelitum chesik ponlo lapen asang le kavedet puta kali, nelitum meeting dokok ajoine si pini abangke sang kipi stop ponche. Lasi penap pen abangke nelitum ako kai ateng kai amang la ration card kedo atum aphan abangphutin aphan name nelitum ako labangso asang kipi ponji aphansi nelitum chorolo lapen dak ladak rat atum nelitum aphan abangphutin a members aphan lapen secretary president aphanta nongno nangjo pipedaji aphansi neli choro ponlo lapen isi abangke la card holder kedo atum abangphu do-an sitame alanglitum dak nelitum aphan advice nangpipon lapen cheroktok pen nangklem pipon thek apot alanglitum aphan tame la card holder kedo atum aphan nelitum choro ponlo dak nelitum Tarabasa LAMPS members hoi pen lapen secretary hoi pen nelitum ansose keklem pon kepame pon senji aphansi nelitum pini neli labangso media bitung atum aphanta choro pon. Lasi ansose aphrang kevangji abangke nelitum klem ponji lapen kemesen aphansi nelitum klem ponji lapen pini meeting kedo abangke lapulo nelitum asapso emergency tok kedo ajoine nelitum pini sang kipi abang stop chek kalalo. Lasi nelitum ta isi abangke notice mane henghedet pini sang piji pu laso sang pipelo pu laso notice kehenghe ajoine si kisuman ration card holder kedo atum abangke aningje poi ponlo. Lasi the thangthe lata halatum nelitum ta kachini tong thekthe apotsi nelitum lasi la ration card holder kedo atum aphan sitame nelitum ako non piloma mane isi diya chohang ponlo. Penap pen abangke continuous kipi pusi nelitum abangke dak pini abangke chingvai pondetlo. Lasi penap pen abangke sang sop ta longpo. Vosik niphai nerkep arni Socheng Dhenta constituency keparlo pon Theidong polling station angkang kedo local committee ahin pen paterpi ponsi Theidong English LP School along ingdeng kep asatlang lapen ingdeng krehini asatlang along ke-undun abangphu abangphi atum aphan karcho amei kapaman pon abirta nelitum apherangke Rajib Bey pen birta nangpale. Bangso karcho amei along Ronsing Teron pen kachari pon amei along Bilison Hanse pensi mei kepha alamthe pachini pon. Bangso karcho amei along HSLC ke-un bang 13 lapen HS ke-un bang 13 kadokave bang 26 abangphu abangphi atum aphan archo pon. Bangso karcho pon amei along aluhi aman pen kachetongdun Socheng Dhenta constituency BLCC chairman Kamsing Bey, thanbang Sarmen Hanse, thanbang Robinson Hanse atum pen anparta rong asar atum lapen rat sai klembang atum chetongdun pen bangso karcho amei ingsamjin pen pachun pon. PS along, Theidong Local Committee atum paterpi ponsi, di ladak News Live, sorry, KAT News, lapen Birta Live, lapen News Fast Karbi Anglong atum kelang arat do-an aphan aphrangsi nelitum local committee ahin pen chorolo. Lasi jasemet pen abangke pini nelitum bangso ajai mek kedeng pon lake pini dak kaprek kaprek alohi kepha pon do, sita lake isi political amei lapu kali, pon amei jasemet pen lo kacharli anatthu kepaphrang ponji aphansi chethan chimumlo. Lasi nelitum ahin pen dak lo thanbang atum aphan tame nelitum pha ponlo, lapen thekser thekser lo kacharli atum aphan nelitum pha ponlo. Lasi pini nelitum karcho pon lake HSLC kepass lapen ke anparta tame HS kepass atum aphan kadokave bang 26 atum aphan nelitum archo pon-iklo. Lasi jasemet pet la lo kacharli anatthu kepaphrang ponji aphansi nelitum pini labangso ajai mek abangke en pon-iklo. La KAT News kelang thoi pen neli lamsi nanglitum aphan pachini-iklo. Itum aphrang kachesik pon abangke chuning along pen nelitum chesik ponlo, sitame kebeng kephan dokok pen pon nelitum archo pon thekthedetlo, tame pining abangsi nelitum kechengsi lapuson ajai me abangke nelitum deng pon-iklo. Abangke laso PS angkang abangke arong abangke Rongkep do. Aphrangsi ke media akorte atum aphansi choro parpiklo, kema labangso Thepdong ahavar isi kepaphi ahut adim. Heloving inglong angbong seta alanglitum kevang pen alanglitum aling nangperung apot. Lapen adunthu abangke ladak isi matric lapen higher secondary kepass atum aphan alanglitum karcho program kebipon, karcho ajai mek kebipon lapuan kachepeduk pon ketheklong apot dak program committee atum aphan neli choro parpiklo. Lapen ning thilo kevangjilang aningkan an sitame lapuson athaksi lapuson aprogram bipon thusi ansose pangdang ponpo pusi ning thilo. Lapente ako ladak pen neli kachiningri kangtung abangke pini ladak matric lapen higher secondary kepass tang penang an bong mumar atum do, matric pen bang 13 lapen higher secondary pen bang 13, kadokave bang 26 do. Labangso inglong ahavar along aphrang pen langdamlo pulo tangte penang henlo matric lapen higher secondary kepass ke-ongnei. Lasi ning thilo alanglitum pen ajoksi labangso ahavar ansose pachingthur ponpo pusi. Higher secondary pen. Rong higher secondary. Division ke? Division ke? First division. Nanglitum ahavar along lapuson nanglitum aphan nangkarcho pon. Laso aputhak pilo pupo. Kopi akero pipo. Choro lason karcho pon thek apot. Oh. Non kevangjilang nanglitum aphi mumar atum kecharli aphan kopilo pupo ke? Pulo charli pame nangpo. Kopilo kemang nangli? Charli pen kopilo kemang kedo ke? Neli hai. Kemang ke jata ave. Pini doctor, engineer ba kopine lo than bangphi lason chemanji aning hang ma? Lason thakthaksi SS along. Lason thakthaksi la kaprek atum aphan pilo pupo nangli? Je la nanglitum arong along chingthur un-e helang lo charli aphan. Laso message pilo pipo? Pulo non kevangji atum sitame ansi charli pon nangpo, ansi chingthur pon nangpo. Tum chalo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Admission open for 2023 to 2024. Huda Group of Institutions and School of Pharmaceutical Science and Technology, approved by Pharmacy Council of India, New Delhi, and affiliated to SSUHS, Guwahati, Assam. Courses offered: B Pharm 4 years and D Pharm 2 years. Huda Group of Institutions, Kanuamari, Samaguri, Nagaon, Assam, and School of Pharmaceutical Science and Technology, Kanuamari, Samaguri, Nagaon, Assam. Hostel facilities available for both boys and girls. For admission fees and further details, contact 8638215038 and 9101154640. For more queries given on the screen. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-ik ma. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-ik tha. Lasi paderdepin pen humri dam-ik non Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-ik non. Dihen amo phit puthot birta along vangthu-ik long. Vosik niphai 7 arni Dongmukak Tourism Lodge Conference Hall along Howraghat Subdivision Press Club kangpupon abirta nangle. Bangso ajaimek anerlo porphai 11 apor pensi pangchengpo. James Milik pen kachari pon amei along Ran Rongpi pensi mei alamthe than pajirmi pon. Lapen Jirsong Terang pensi kachetongdun alohi atum aphan pachini pon. Mei along alohi aman pen District Press Club of Karbi Anglong ameiphu Diganto Teron, kongchunbang Danielson Bey, Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei achunbang Khorsing Ingti, Karbi Lammet Amei Dongmokak aro ameiphu Robindro Rongpi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso a-club kapachari ponji aphan chedongsar pen President James Milik, Working President Ran Rongpi, Vice President Harsing Rongpi, chunbang Jirsong Terang, rap chunbang Sivoram Kro, sarhem chunbang Sing Rongpi atum aphan arpu pekponsi, alangtum aphan District Press Club of Karbi Anglong mate DPCKA ameiphu ahin pen dengponlo. Anparta bang 15 sose abangphu atum aphan members dengpon. Dongmokak ahithi along Howraghat Subdivision Press Club asahem kimi kachetongdun alohi atum arideng pensi ingpu peponlo. Anparta asahem kimi kelut ning cheparong ahim sitame alohi atum arideng pensi ingthan ponsi mesen ingsamjin pen jemek ateng sai angdeng kachingpon. Dongmukak ba Dongmuka lo. Ahithi along kevang, lake isi arni keme ba isi phurkimo lo, ning karong arni, lake Howraghat LAC ba Howraghat Sub Division angkang along kedo-an apherangke atum chingrumsi, pherangke hejan klemrap-et apherangke atum an kesung keboi ahut kacherap chetoji aphan pura Howraghat Sub Division Press Club amahang patheklo. Lapen labangso a Press Club amahang pathek along kadokave alanglitum pherangke klemrap-et atum an chedonsar pen mei phu arpu ke lake James Milik, alangli ke keklem abarim nai abang pulo, ningkan 20 keso selo bon alangli keklem neli kechini ateng. Alangliphansi mei phu arpu pekponlo, lake ning arong parpik alam lo. Lapen secretary chunbang abangke Jirsong Terang. Alangliphansi alanglitum chedonsar pen pekponlo, ove kimi sitame alangli ta thekreset pen ningthelo, apuno chak choklim pusi ningthelo. Lasi pini labangso amahang kethek, Howraghat Sub Division Press Club amahang pathek, laso along nelitum District Press Club hoi kongchunbang akehai Danielson Bey pen nelitum nangchetonglo lapen ning aronglo, lapen nelitum ahin pen sitame alanglitum keklem kedam kemesenji aphan hirjume pajirdunlo. Kardom. Pini ilitum aphan kopai keme pusi ilitum anuttin ta chechini nangpo. Adim abangke ilitum keklem nangji akam dopik. Howraghat Sub Division angkang a news mukha collect nangji dopik. Lapen ke rat atum keboi kesung ilitum kachini nangji dopik lang. Latum aphan kosonsi atok ano alam ilitum kerip dunlongji ma, lapen kedo kesung kerap dunlongji ma. Laso aphuthaksi ilitum pini labangso a Press Club keseng long apot lake ilitum aphan mepik alam pusi neli mathalo. Lasi ilitum anuttin sitame ladak klembangphu bangphi do-an atum sitame ilitum nat nat chidin chebobe pin pen ilitum ning isi epengvet pen ilitum chi-ot thipsi ilitum klemrappetsi ilitum pangtang nangpo. Lang-etso Club ahin pen paterpi ponsi Vosik niphai 8 arni Den Arong pathu aklam along Inter Club Football League qualifying kapaman pon along Lang-etso Club lapen Phuning Kreng Club atum angbong kapathu jutdet pen aphi Lang-etso Club ahin pen Dr. Arjun Ronghang aphan karcho asai kedeng pon abirta nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Den Arong ahavar Bam Ingti arong amekar Ramsing Ronghang lapen Karlitang Kasang Timungpi atum asopo Dr. Arjun Ronghang arta ningkan 30 apor ahutsi alangli doctor chepaman ponsi Bam Ingti arong anparta Den Arong ahavar aphan nongme kevan. Alangli bihek angko pen sitame kapathu ahin aning kedokpik abangphu. Lasonsi alangli Lang-etso Club along sitame football kapathu anat ington pon pina. Laso ajok Lang-etso Club team manager Raju Ingti lapen captain Rajiv Ingti anparta Lang-etso Club kepathu akorte atum ahin pen Karbi apoho pen karcho asai dengpon. Along. kangthur rapet kedamtang aningkan 2019 pen pini anta alangli nelitum along nangkheladunbomlang lapen lang-etso aphan aning kepathe nelitum a-club aphan. Laso ajoine si nelitum pini alangliphan karcholo, karcho abangke alangli doctor nangmanlo, doctor kopai kemelo, tebokhet ladak Den Arong se chelang asai hem alongsi non mat alangli keklem-ikbomlo. Lasi nelitum laso ahin pen ke alangliphan poho pakvet pusitame Karbi aman pen nelitum karcho-iklo. Nelitum Lang-etso Club President Ingti Sangho aphan ning sampiklo. Aphrang pen ta nelitum aphan ta ning nangrungpik, khela ahin pen chenglok, kacharli ahin pen chenglok ta ning nangrungpiklo. Lason thakthak si nelitum ta alangli Ingti Sangho nelitum a-president pen arju alam pensi nelitum ta non anta arjap theklonglo. Lapente Dengaon Sports Association a-president ba referee pen chenglok kadokave dak keklem abangphu abangpi atum aphan ta ning sampik anlo. Ha ahut halaso ahut pen sitame nelitum aphan kepathu pen chenglok ba kacharli pen chenglok sitame okol kepathu puthot kali, son nelitum aphan ning nangrungpik si nelitum non ta neli ta so non karjap longlo. So, perfect lo lasi. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.